Tiprasa ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra pano jotono lamsogo. Chini bubagra pano jotono lamsogo. Tipra Motha ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Bubagra. Bubagra. Thansani mare. Tini dibor kaham jotono no. Tini belai kheno kha tongthogo je chini thansani motha, Tipra Motha o tini TPF ni working committee ni chini takhuk Mon Kumar Debbarma tai chini bukhuk Sobita Debbarma ni twiphang bai tini total 27 poribar ni lukurok tini bukhuk tai takhuk songrok chini o thansa motha o phaimani bagwi chwng puilano kha kaham bai bono lamsogo. Tamni hinba chini o ha, o dophano mwthangnani bagwi bubagrani twiphang bai je bwskangni je chobao sengkrakjwk, sengkrak wngwi bwchanani bagwi borok phaimani bagwi chini Tipra Motha bwskango teibo phan raknai, teibo kwrak wngnai, ebong chini dophani chini thinangni choba teibo bwskango kwrak khai chwng himmanani chwng kha khlaio. Tamni hinkha khai chwng saimano thanai 70 bosoro chwng kwbangma regional party phano hintu national party phano hintu twi chwng thwngjakha, kintu bubagrano mamani yagulo chwng tai thwngjakna muchungliya. Chini thansani khorang bai chini ha, chini sason hinwi chwng awas tisawi chini bubagrani twiphang bai chwng tini ADC o chwng sason mankha, chwng achukkha, ebong kaham kaham chwng decision bo norok khna bai kheno jotono lukurok, ebong bwskango chini teibo Greater Tipraland ni bagwi chobani bagwi chwng sara Tripura ni chini jekunu motha je tongmani, obosisto je motha tongmani jotono no bubagrani twiphang bai khai choba khlainani bagwi chwng tubunani bagwi chaitoklai tongo, ebong jotono ma chaitoklainai kami amchaini joto lukurok thanino ang koijanai takhukrok, norok je tabukbo phaiyakho ba tabukbo lachiwi tongkho, lachiyawi o dopha, o hano mwthangnani bagwi phaidi, bubagrani logi chwng jotono sengkrak, sengkrakjwk wngwi chwng chobao nokhorlaisiwano chini thinangno chwng kaham chini next generation no kaham khaiwi o hao mwchangwi swngchar bai gwdalwi kwchwngwi tongnani bagwi borokno chwng lama kaisa phunugwi kwlangano bubagrani twiphang bai. Mwswk sawino jotono no kha kaham tei hamjakma yapharwi ani kok orono paikha. Hambai. Bo village committee obo, bo constituency ADC ni klai. Belaino hambai. Mo hwnkha hwnkhe tini oro puilano ang hambai rwnai chini TPF no yapharwi thangsani lamao, bubagrani thangsani lamao phainai rokno ang puilano lamsogo. Chini mo hwnkhe Amtoli Golaghati, 19 Amtoli Golaghati constituency kalaio. Panchayat khe Ujan Pathalia, Ujan Pathalia Ghat. Ar assembly abo constituency hwnkha hwnkhe Takarjala kalaio. Tini o jagao Tipra Motha thangsano hamjagwi borok, borok bo nogo tongmaliya, se Greater Tipraland, chwng tubunai tubunai, mo borok bo chwngno logi rwnai, Greater Tipraland tubunani thani, chobabo borok bo chwngno logi rwnai hinwi tini phaikha. Ang monono sara Tripura rajyoni joto Tiprasa rokno message rwna muchungo, norok bo tabuk kebo bai, buini dophani borok bai chwng diplomacy khainai thwngjakyawi jotono Tipra Mothani banano romwino chwng phainai salo. Haisingo chini takhuk okra saka, chini dynamic leader. Ang kokno ang sana muchungo. Thinango chini generation no bahai khe ostitto rokha khai galangnani. A manwi no chwng manani bagwi jotono thangsa khe phaidi, chwng tei kunu party sati hinliya, ektano party bubagra tei Motha. Tabuk borok bo bodolni oro phai? Borok to TPF, borok TPF ni kaisa Motha tongo Tripura o. Borok bo chini Tipra Motha bai ideology bisi pherlaiya. Tabuk bo borok bo chwngno somorthon, somorthito khai tongo. Future o ang asa khai borok bo chwngbaino phainai, bai patal bo chwngbaino phainai. Ar borokni Tini borokni bisingtwi chini bukhuk Sobita TPF ni yakarwi je Tipra Motha phaimani. Boni bodolni bisingo khorok bwswk adongrokno tubui tini Tipra Motha hapkha. Right, thaisingo je samani abo kisa abo wngkhana. Mo hwnkhe Killa, Ujan, Bisramganj division do. Oro borokni total member khe 700 tongo. Hwnkhe tini borok 27 jona joining khaikha. 27 poribar. Ar main khainai oro CWC ni duijon member tongo, chini Bachwi Sobita, tei khoroksa chini Dara Mon Kumar. Borokno oro Killa, Ujan tei Bisramganj division borok twi duli tongo. Ang a 700 member, sudu 27 jona ya, 700 member phainani ang asa khai. Tai bisi din nang. O village committee o TPF ni wngwi agi samung tang tongnai rok tabuk to Tipra Motha o happaikha. Aboni bisingo bo bahai khe nwng chong bwswk jora tei o amchaio agi TPF tongmani nini experience bahai tongmani? O amchaio to TPF ni borok to kisa kwbang khe nukjak tongmani. Hinkhe aboni bagwino tabuk belai belai khe hambai mano. Joto oro TPF tongnai aborok jotono chini o raja maharajani naharmungo o thansani mario jotono sohojogita khainai ba khaiwi tongo tabuk. Hinkhe aboni bagwino tai kisa misa tongnairok nini ang tei kobokna muchungo media ni bisingtwi tabuk chini oro IPFT tai plus nini BJP borok bo haino chini o thansani mario phainani hwnwi kwbangma borokno sahorwi tongo tei kaisa hinkhe borok baksa lachijagwi oro himrai yangwi tongo abono takhukrok chini o thansani mari tai chini o Greater Tipraland no nanani bagwi ba chini ha je bui bai suson khaijak tongmani yakni katinani hinkhe khe o thansani mari ni nango. Aboni bagwi borokno bo ang hai koboknai borok dati dati chwng thansani yapri romnani bagwi chwng tai nini ani kwrwi wnglaiyaui chwngno twiwi o jaga o kwbangma chwng bai chwngno political rok jara politics thwngnairok chwngno kwbangma jagano somosya phwnangwi tongkha. Bwswkango chwng bai chwngno case thepaui kwbangmano hoi horini khaikha. Tai chini bwswkango ang asa khaio obo hairok tei hoi horini chwngno tai khai manglak. Chini tabuk chetona wng phaikha, tabuk sijai phaikha chini Tiprasarok, chwng tai thwngjaknani jora kwrwikha. Hinkhe tabuk chwng o thansani mario chini takhuk tei bukhuk tei chini o Tipra Motha tini o Ujan Pathalia gaon panchayat tini jotono yak bai yak mililai romlaiwi thansani mari phunukmani bagwi ani paiphlaiya hamjakma jotto Tipra hani borokrokno ang maya pharo belai belai kheno aswk jora twi sawino chini o thansani mari ayuk lokthung, chini bubagrani naharmung success wngthung, o jotoni hambai.